apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yai Jamil yang ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, saya lagi persiapan nih teman-teman. Pengen jalan-jalan sore ke pasar malam. Hai. Kayaknya di sono ada yang seru teman-teman. Ada istana balon yang lebih bagus. Yaudah nyok teman-teman, ikutin terus perjalanan Jamile ya teman-teman. Nyok ah cus. Teman-teman, nih ya udah di perjalanan nih teman-teman. Ayo kudu buru-buru nih, kudu ngebut nih teman-teman, supaya kagak ketinggalan ke pasar malamnya. Soalnya ayo kagak boleh pulang kemalaman, ntar ngeri di jalan kenapa-napa. Hai, ya udah nyok, yuk cepet-cepet nyok kita ke sana ya teman-teman. Yuk. Nah teman-teman, ya ayo udah nyampe nih teman-teman di pasar malam yang bukannya sore. No lihat no, wih ada kereta cakep bener ya teman-teman ya. Ada merah, biru, kuning, hijau. Ih cakep bener teman-teman keretanya no. Lihat no teman-teman, kira-kira ayo boleh naik kagak ya teman-teman ya ke keretanya ya. Aduh masih banyak penumpangnya sih ya. Kita lihat yang lain dulu nyok ah teman-teman. Yuk kita lihat yang lain. Oh di sono ada istana balon teman-teman. Bener yang temen ayah bilang, di mari ada istana balon yang cakep. Lo lihat istana balonnya gede bener teman-teman. Ada Angry Bird-nya no di tengah-tengah no, gede bener. Aduh ayah kagak sabar dah pengen naik ke sono no. Kayaknya seru bener no, asik bener no, bocah-bocah pada main seru no teman-teman ya. Aduh enak bener itu. Tapi tunggu dulu teman-teman, di mari ada yang bisa ngelukis-lukis no, mandi bola, nangkep ikan no, ikan hidup no. Di mari banyak permainannya teman-teman ternyata. No, ada kursi yang muter-muter apa namanya, kincir angin ya. Iya, terus ada ono yang perahu, ono yang goyang-goyang, apa namanya, kora-kora, iya. Bener teman-teman, cakep bener di mari. Wah, ono ada temen aja, Bang Juki no. Kita panggil yuk, Bang Juki ngapain di mari? Jamile, lah ayah emang petugasnya di mari. Kebetulan ayah jagain istana balon ini. Oh begitu Bang, pas bener dah. Ayo boleh kagak Bang naik istana balonnya, ono seru bener kayaknya. Kagak boleh Jamile. Udah kata bos ayah mah kagak boleh naik kalau ondel-ondel, ngeri meleduk kena rambutnya ono. Kok kagak boleh lagi sih di sono? Dulu kagak boleh, di mari juga kagak boleh. Ya bagaimana sih Bang? Nah, iya, soalnya udah pernah meleduk ini gara-gara ondel-ondel naik kemari. Kalau mau mah dibotakin aja dah tuh, baru boleh dah. Gratis dah kalau buat Jamile, tapi botaknya. Ya, masa rambut aja dibotakin?